Qırım Ukraynaның ve biz qaytacağımızны bekley ve biz mutlaka qaytacağımız. Böyle sözlerinin Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenskiy Xalqara Qırım platformasının ikinci sammitinin oturuşunu açtı. Bu sene toplaşıp onlayn rejimde geçirildi. Zelenskiy'nin sözlerine göre Qırım Ukrayna erkenine qaytarılgan son işgalciler yapkan епосы kusurlarını түзетіп, adaletlik tiklenecek. Ми повертаємо силу міжнародному праву, і саме завдяки цьому ми повертаємо український прапор на землю, на нашу землю, на землю Криму. Саме завдяки цьому ми принесемо свободу українським громадянам в Криму і обов'язково відновимо справедливість щодо усіх, хто постраждав від репресій, від знущань російських окупантів. Президенттің sözlerine göre Ruslar Qırımны işgal etip, Qırım Tatar halkına nisbeten repressiyalar kullanı başlaganından beri akıldan taydı. Çünkü Qırım bu Ukrayna degen insanlarını surgun eteler, türmelerge atalar, azaplarga çektireler, öldüreler. Bu cinayetlerini Rusya zapt etilgen Qırımda yapmağa devam ete. Масований терор після 24 лютого став логічним завершенням деградації цієї держави, яку ще не так давно запрошували за стіл з Великою Сімкою, і яка тепер змагається за першість з найбільш жорстокими режимами минулого, що відповідальні за геноцид, загарбницькі війни і депортації. Zelenskiy'nin sözlerine göre Ukrayna Qırım Yarımadası'na qaytqanı Avropada cenkке qarşı tarihi adım olacak. За час 24 лютого з окупованого Криму по наших містах, по наших громадам були запущено 750 різних крилатих ракет. Уявіть собі, 750 за півроку. Вони знищили щонайменше сотні цивільних об'єктів, школи, університети, звичайні житлові будинки, лікарні. І тому відновлення Україною контролю над півостровом Крим стане історичним антивоєнним кроком в Європі. І це поверне безпеку і дасть справедливість, це реінтегрує Крим в сучасний світ, і це дозволить кожному з нас, учасників, учасниць Кримської платформи, сказати своїм дітям, своїм близьким, рідним, що вони можуть пишатися нами саме як миротворцями. Qırımda başlandı ve Qırımda bitecek. Zelenskiy siyasi mabus Nariman Jilal'nın mektubundan satırlarını okudu. Meclis reisinin birinci muavini Qırım platformasının birinci samitinde çıkış yapqanı için işgalciler ondan intikam almak için onu hapishanege taşladı. Nariman Jilal serbest insan olarak işgal etilgen yarımadada olup geçken haksızlıklar hakkında açık aydın ataydı. İşgalciler ise onu Ankara köyündeki Rus harbi bölügüne gaznen temin etken boru patlatılmasında kabahatlay. І у своєму листі пан Жилял написав: «З Криму почалося, Кримом і завершиться». І це дійсно так. І я в це вірю 100%, щоб подолати терор, щоб повернути прогнозованість і безпеку нашому регіону, в Європі, в усьому світу, треба здобувати перемогу. Перемогу в боротьбі проти російської агресії, а отже потрібно звільнити Крим від окупації. Там, де почалося, там і завершиться. І це буде ефективна реанімація міжнародного правопорядку. Президент, işgal Qırımны depressiya ve yüksek korularının kanunsuzluk artkan tabi bir region, ekologik felaketler olgan ve yanı tecavüz hareketler başlatılması için harbi platsdarımga çevirilgenini aytdı. Ukrayna işgal etilgen Qırımны azat etkeninin anda azatlık ve zemanevilik gelecek dedi. Крим був і є Україною, і після деокупації разом з усією нашою державою стане частиною Євросоюзу. Я в цьому впевнений. Паспорт громадянина України буде і паспортом Європейського Союзу. І це колосальні можливості для усіх наших людей, які живуть у Криму.
Украина территориясыны Кырымнен берабер Рус ишгалчыларынан азат этмек керек олганы хакында Полония президенті Анджей Дуда да айтты. У саммитте Киевде Зеленскийнен берабер булунуп иштирак этти. Onun сөздеріне көре Русия Украинанен женг алып барып, территориясыны ишгал еткені вақыт бизнес алып барылмасы чаресіз дей. О бу сене азат етілген Кырымны көрмеге арзу еті. Полония президенті өз чықшыны Кырым татар ve Украин тінлерінде башлады. Kıymetli Kırım Dякую, пане sakınları, Володимире. kıymetli Kırım dostlarımız. Крим – бо Україна. Крим – це Україна. Так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був, є і буде частиною України. Bazı dünya liderlerinin Kırım meselesinde Putin'ge uzlaşıp etmek, Kırım Tatarlar ve Ukrayn cemiyeti tarafından silahlı cinayetçinin şartları kabul etilgeni gibi tanıla. Ukrayna derhal tekniki ve maliye yardımına muhtaç dedi Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Cemilev. Bu horluk daha çok viraneler olmasına yol vermezdi. Звичайно ж, агресор обов'язково зазнає поразки. Обов'язково всі окуповані території будуть звільнені. І не тільки в Україні, а й впевнений, що зрештою зникне з лиця землі путінізм, який є ганьбою людства, який приніс так багато горя людям не тільки в Україні, а й в багатьох інших частинах світу. Kırım zapt etilmesi kanunsuz ve adaletsizdir. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi pozisiyası dedi Prezident Recep Tayyip Erdoğan. Onun sözlerine göre Kırım Yarımadası işgalden azat etilmesi dünya tehlikesizliği için pek mühimdir. Bu yönelişte Türkiye birçok gayret yapar dey Erdoğan. Onun sözlerine göre Yarımada Kırım Tatarlarının menfaatında inkişaf etmeli. Політичної системи. Першочергові завдання також стосуються до кримських татар, що мають в Криму свою єдину батьківщину. Кримські татари, українські громадяни, і в їхніх інтересах має розвиватися Крим. З цього приводу я хотів би повторити, що Київська платформа має надзвичайну вагу, і кримські татари, що зазнали великих страждань у своїй історії, борються за мирне життя на своїй батьківщині. В цьому процесі Туреччина далі підтримуватиме український уряд і кримських татар. Bu sene Kırım platforması 60'a yakın devlet temsilcisi, ular arasında 40 memleketinin prezident ve baş nazirlerini topladı. Bu sene summit içinde Afrika, Asya ve Cenubi Amerika devletlerinin liderleri de iştirak etti. Ukrayna bayrağı halkara hukukuna göre yelpiremek gerek yerlerde gayrıdan tiklenecektir. Şu cümleden Kırım'da, Kırım Tatar bayrağı yanında. Bunu Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenskiy Ukrayna devlet bayrağı konu yapkan çıkışında aytdı. İkinci Cihan Cenkinde Ukrayna Tarixi Milli Muzey teritoriyasında devlet yolbaşçısının iştirakı ile en balaban Ukrayn bayrağı ko'tarildi. Zelenskiy'nin sözlerine göre sarı mavi bayrak cebede daima Ukrayna mayıcılarının yanında ve mutlaka eposu işgal etilgen teritoriyalarda yelpireyecektir. І у Криму, в Ялті, у Керчі, в Джанкої, у Сімферополі, на Іпетрі, український і кримсько-татарський прапори. І якби хтось не намагався перекрутити історію, саме ці кольори історично пов'язані з Кримом. Ruslarının Bakhmut yönelişinde ilerileme intilulары uğursuzlukka uğradı. Baştapnan malumatına göre Ukrayna armileri düşman hücumuna karşılık gösterip işgalcilerine geri kaçmağa mecbur etti. İşgalciler Donetsk tarafından da ilerilep ulamadı. Cebenin buton kısmında işgalciler tank ve artilleriya sistemalarından atıp uçaklarından bombalar taşlay. Харьков, Чернигов, Donetsk, Zaporizhia ve Mykolaiv vilayetinde olgan koy ve şehirler daimi şekilde hücum etilmekte. На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ. Вживає заходів з поповнення втрат.
Доброго дня, шановні колеги. Назирлер Шурасы Украинаның тамыр халықлары hakkında kanun çalışması için gerek olgan ilk kararını kabul etti. Bu kararda tamır halklarının temsilci organının hukuki statusu belgilenmesi nizamı kaydetilgen. Endi meclis halktan temsilci organı olgana hakkında status sahibi olmak için vesikalarını berebili. Karayim ve Kırımçaklar ise öz temsilci organlarını kura bilede meclis azası ve Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yolbaşçısı Eskender Bariyev. Onun sözlerine göre kanun tolusının çalışması için de tahminen 15 karar kabul edilip tahminen 10'una da değişmeler kirsetmek gerek. Стосується безоплатного навчання.